Bebe. Bebe. Tigil na tigil siya dun. Bebe, ito. Oh, meron pa. Iba pa. Anak, relax. Bebe. Buhati mo po, mami. Halika, anak. Huwag mo na. Bebe, halika. Halika kay mami. Bebe, halika. Halika ka mami. Halika ka mami. Ba't galit na galit ka dun? Relax, relax. Relax ka, baby, ha? Yay! Okay ka naman pala, ano? Galit ka lang talaga dun? Gigil? Oh. Relax lang. Kuya, babantayan mo. Ano sa po Christmas? Christmas ka po. Kuya. Babantayan mo.